masa mantong sehat, lebih-lebih mantong muda tu, mantong le tak perle daripada bermacam gaya hidup dan fasilitas. Olehnya tamu sedekah juga mantong wate hudip, di watenya tamu sedekah laju kalau mati, nyan lebih god. Berbanding dengan sedekah getanya wate sakit haik terpajuh sapulih. Kada huru. Kamu bayang-bayang malaikat mohon. Kada ke sedekah umar masjid kuno jo kuno baca di kuda tu amu jo pi. Nyan sedekah kena mati. Dan nyan pi mantang lebih god dibandingkan sedekah dia mati. Mata sedekah dia mati. Nyan ke mati. Munya mantang udai bubek meyu ada. Munya kali mati untuk benar ke masjid pi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Sayyidil Anbiya'i wal Mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Segenap puji beserta syukur senantiasa kita persembahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Selawat beriring salam keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga dan sahabatnya sekalian. Tunggu-tunggu bapa-bapa dan ibu-ibu sidang jamaah pengajian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sembari kita beriktikaf sejenak, mari sama-sama kita mengulangi kembali terhadap pelajaran-pelajaran yang biasa kita lakukan dalam kehidupan kita, terutama berkaitan dengan hubungan, hukum keluarga dan hukum yang berkaitan dengan peninggalan orang mati ini. Ada satu hal yang perlu pada malam ini kita perjelas, bahawa di dalam ayat waris yang terdapat dalam surat An-Nisa ayat 11, ayat 12 dan ada 4 kali Allah menyebutkan pengalihan milik dan pemberian hak ahli waris dari peninggalan orang yang meninggal atau pewaris setelah menunaikan wasiat dan hutang. Dalam ayat 11 Allah ingatkan, setelah Allah menjelaskan yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu haddil unsayain fa in kunna nisa'an fawqa snataini falahunna sulusa ma tarak in kanat wahidatan falahan nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhuma as-sudusu in kana lahu walad illam yakul lahu walad wa warisahu abawah wa illam yakul lahu walad wa warisahu abawahu fali ummihi sulus. Dan seterusnya, kemudian mim ba'di wasiyatin yusi biha audain. Setelah menunaikan wasiat dan juga hutang. Ini perlu untuk kita pahami. Wasiat yang dimaksudkan dalam ayat waris, baik dalam ayat 11, dalam ayat 12, bukanlah pengertian wasiat yang ada di dalam surah Al-Baqarah ayat 80. Bukan wasiat itu. Wasiat itu mayoritas para ulama
berkaitan dengan ayat 180 dalam surat Al-Baqarah. Itu ayat itu sudah dinasahkan oleh hadis Nabi yang berbunyi innallaha qad a'ta zi haqqin haqq fala wasiyata liwarisin. Allah telah menetapkan orang yang punya hak dari ahli waris akan haknya masing-masing. Maka tidak ada wasiat bagi ahli waris. Kalau demikian wasiat ini wasiat anak wasiat al-ikhtiyariyah yang maksud ini. Bukan wasiat yang dalam ayat, yaitu dalam ayat 180 yang berbunyi kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut antara kanil wasiyata lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal mustaqim. Isyarat ayat itu jelas dengan kata-kata kutiba. Diwajibkan atas kalian idza hadara ahadakumul maut, bila kamu sudah menjelang kematian, hendaklah kamu tinggalkan wasiat bagi dua ibu bapa dan kaum kerabat dengan jalan yang ma'ruf. Itu hak bagi orang yang muttaqin. Nyan kewajibannya nyan kon kewajiban wasiatnya yang dimaksud dalam mimba di wasiatin yusi biha audai dalam ayat 11. Ya. Oleh kerana demikian nyan bek menjampu adu. Wate bak dah pahami. Sampai dengan orangnya. Bagaimana kalau demikian berkaitan dengan wasit? Wasit yang dimaksud tak selesaikan ilai berujud tabu ahli waris adalah wasit dalam banyak hal dalam kitab fikih yang dijelaskan oleh para ulama, di mana yang pengertiannya adalah tabarru'u bihaqqin mansubin istihqaqihi wa akhadahu lima ba'dal maut. Satu perbuatan baik, perbuatan tabarru' terhadap satu hak yang perbuatan itu dia bisa untuk mendapatkan haknya oleh yang berbuat tabaruk itu dan diambil manfaat dan kebaikan itu setelah ia meninggal dunia. Jadi amalan wajib, amalan yang sangat dianjurkan. Amalan yang sangat-sangat diutamakan. Sehingga para ulama menganggap bahawa wasiat yang ikhtiariyah ini merupakan bahagian daripada sedekah yang sangat baik. Walaupun ia ada pada kategori yang sangat-sangat dihujung. Di mana annas-sadaqata syahsu sahihan summa ayyan afdalun min sadaqatihi maridan wa ba'dal maut. Dama sedekah harta tu bak jalan Allah, bak jalan kebajikan. Yang bermakna ni nampak bah sedekah yang paling gadah. Mantong sehat, mantong muda, mantong sangat berdek. Watanya tajuk harta terbaca kepada jalan kebaikan, jalan Allah, tempat yang mulia, tempat yang nafahlah, membantu umat, membantu kemaslahatan agama Allah. Yang lebih hebat lagi. Olehnya dilikoni banyak, tamu sedekah, oleh mentang-mentang udip tu. Hai temu mungkin ka mentang kamu ujung-ujung macut. Hai kalau tak jauh pening melego siapa. Nyan kamu nyumcit ka pole le tak be pening bau ku bau masjid al-mabrur macut. Ha kat ingat kenan macut. Nyan mentang lebih gat watanya.
Ya, ada motor pihan dapur mewah-mewah dan sabab menyangka sakit asam urat dumpu ada motor yang tablo yang tabok di tengah anak mengaji dua ni. Ya. Demam punya badan tu sehat mantu mata gerbak dia duduk untuk mangan. Ya. Yang tak pindah tu matanya cukup nyaman bumangat dengar tehinan pemenyut. Wah menyut kan lebak motor mangan. Batu boh dah nak mangan le. Ya, ada mata yang pernah tawaknya tak ada awaknya pupulung-pupulung yang giling padanya mungkin mengaji dengar tu punya mentang sehat tu. Dia kata ke pernah mangan tu. Jadi dalam halnya tamu sedekah mungkin anak tadle kita nyotingan. Ai kat Tuhan tu pula mana mereka besikula rumah kana dua boh, punya dua boh tak pergi le. Tak tampuh taganyo kata mak tagoje. Tak ada taganyo kat hung tagoje. Yang betul lebih baik daripada tamu sedekah menjelang meninggal. Yang kata kena le tinggal yang dia tamu dia le mungkin yang dia tertulis macam tu. Kaju masjid 20 botak tak. Dia le je lah 20 botak ingat. Ke jalan kebaikan, nyu sedekahnya ya buat nyu ke wasiatnya yo. Yang wasiatnya juga. Yang terakhir adalah wasiat dia mati. Wasiat segala sesuatu hak yang ingin tajak daripada kebajikan hasil daripadanya oleh meninggal kitanya nyo ke sedekah yang paling ujung, iaitu sedekah oleh mati. Lebih banyak hanjut kan sedekah anak ke orang cik le mati, sedekah dara tu le mati dara tu yang ke wasiat nyo baik harap kita nyo tak sedekah kan nyo mesti menon nyo tengah sehat nyo anak tawakal apa tu. Kita nyo boleh ke amal baik. Takkan dia nyo menang nyo mati lonnya hai. Nyan tanahnya nyampak seamahnya nyan wakaf lon ke masjid. Nyan wakaf dah nyo. Tapi wakaf oleh mati tu. Wakaf ya. Yang ke wasiat untuk wakaf. Nyan anak tahu tu. Yang kedua, yang perlu kita nyopeke bahawa nyo ke wasiat nyo ke yang geyu utamakan. Sehingga dalam menyangkut hadis yang tak baca lebih kurang bulan yang kau likut. Asal usul tentang kepegah dari Rasulullah. Wada sidra sahabat kita yang lunna anak umi tidak sidra anak ina. Nyo Rasulullah ilung ku sedekah ke dia dan ku wasiat mendum harta lun ya Rasul. Anjut lah kata Rasul. Lu sedekah di tengah, lu wasiat aja di tengah harta lun. Baik cik, terperlek yang lu yang kalau datang. Karena ilat apa? Gata. Meninggal tu. Tak kebah ahli waris kata yang sip makan. Hana melontar-lontar, meminta-minta untuk kecukupan daripada kehidupannya. Itu lebih baik daripada kamu tinggalkan ahli warismu dengan jalan dia tak cukup untuk makan kerana harus melontar-lontar. Jadi, gebatasi wakaf. Gebatasi wasiat. Bak getanya dengan lafaz apapun yang tak pakai. Maka hanjit lebih syaratnya 1/3 harta. Bahkan ngatna 2/3 tu tinggal untuk ahli waris yang kagak wasiat dari Allah. Yang dia tinggal 2/3 tu untuk ahli waris tak laksanakan lagi wasiat Allah dengan kata yusikumullah fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Nyan ban. Maka dalam halnya wasiat yang kita nyo tak puput wate kena meninggal atau tengah sehat lagi nyo wasiat yang nyo. Menyo wasiat yang nyo maka ulun tuan Bandung lebih tak utamakan wasiatnya kan tak fikir untuk nasib ahli waris. Sebab kondisi kita ni orangnya yang macam rata saga tak temanya menyangkutkan wasiat ke anak. Sebab anak-anak agam takut icok balik.
Kan yang problem tanya. Kita nyo tak termikir di kita nyo yang salah apabila Allah nak gebi wasirkan ni nyo ya cai wali mandum. Pakan Allah geberi ke hak dari asabah nyan bacuk yang tinggal kita nyo bengeh. Allah gejuk kepada hak asabah sisa oleh gecok dan ina. Pakan kita nyo bengeh dah. Kesal bengeh ni menyona hak asabah nyan kepada hak asabah sisa oleh gecok. Mitu meno. Tanyo nani nang tu sabo. Nadun tu. Nakak tu. Lain hana. Yang cukup susah dah fikir ku ya cok dah dun dah kan. Habis akai tak putar lah oleh teki bacara tanyo berkana teman-teman tu. Kiban tawasiat atau takun taibah. Tabak dia tak takun taibah, takun sedekah, takun wasiat, takun wakaf. Ada nama mandum-mandumnya tak hubungkan dengan mati, nyu adalah wasiat. Kan bu mesti tapi menyatakan ausaitu haza. Jangan kajelah dia mati. Kata-kata wasiat takun yang kajelah lolosnya setelah meninggal. Ausaitu hadzal iqar misalnya lil masjid al-mabrur. Lun wasiat kebunyo untuk masjid al-mabrur. Nya nak pergi oleh mati lun. Otomatis adanya beralih untuk masjid al-mabrur bila dia meninggal katanya. Tapi punya kalimat-kalimat yang lain harus pakai kait dengan ba'dal mauti. Mana ada pakai ba'dal mauti, tasyabuh antara hibah atau wasiat. Ya. Mita di mana? Nyo lun wakaf tanah nyo untuk masjid. Hana takkan ba'dal mauti, berarti wadah nyanjir wakaf. Tapi mereka kata kait dengan mati, dia mati lun. Yang kaji kewasiat. Nyo lonjok punya anak-anak teman-teman tanya. Nyo kekah, nyo tabah petak, ikah rumahnya, ikah tokonya, nyo mandum-mandum, jinonyo mantau urusan lun. Yang atas kacau, aju tabah siapa, oleh mati lun. Yang punan. Wasiat. Oh. Walaupun turah berbeda dua siapa kalau ada kan. Yang wasiat inan. Berhati-hati. Lepas dia kata, yang turah kalau pegang siapa pun dua je dekat air. Nyo dino bahinu dalam tempat mandum. Nyo kalau mati lon tengok bantu kerja ku imum lau kahan ku imum lau BO. Mereka fikir tanya, maka tak kerja ku imum BO. Mengelakai datang. Maka tanya wati sagai. Orang dua malam ya berdepan orang sagai tanya kasih bertanya dengan 50,000 per gam ku imum. Kata sagai. Fikir ku imum lau mik tanya dia. Fikir dia boleh buat. Jadi menanglah dah begitu je. Ai no meno. Cuma ada kita tetapkan zaman di saat orang hana termikir lagi yang kepegah 30% je mah. Tak lah hukum peraih hana 30%. Hanya pegang lagi yang orang hana le pengertian. Ada nama kat jabatan yang apalagi zaman. Tajuk orang tepung mana ke lagi yang cana cepu. Tajuk yang jenuh dua orang tu nak. Yang baik kui mum payah ni tak ada baru anak lo dia wajah teledan. Ya, motong kui mum nama aju nak minyak punah aju. Yang tanya anak jok tak boleh. Kira murung lamput rotuk lah motong kui mum. Yang bubu kawaknya untuk punya PHA panacau urusan ron mandung kui mum ya. Cuma punya harunya. Laut tu. Laut tu. Lagi yang tak mikir. Hana kerja pepek. Anak drog tak ada berumur kerja. Oh nak tengok iga yang ke bahai rumah minyak motor padu habis pai pajo di rumah oleh yang beraka nak temui aduk teman nak temui aduk teman ada yang dia apa habis pai ke yang 2 juta aku katanya yan baru cap aku imam baru tanya lagi yang jadi nyan ban anti 2 orang tu pada kunjut motor naik rumah ke minyak dumpu makan kamu barau padu don pergi balon yang padu lebih pengen apa yang kita dengar jadi lemah motor lu nyanan minta motor don ku tak jantan motor payah menan kadang-kadang orang
Ikon mandum tengku. Cuma dino kat 50% lagi nya masyarakat. Munyo jamun ni, dino kala. Ka, baik dia depannya katanya. Tahu apa Zat? Ka, tahu lang ke masalah wasiat pun. Nyo lo harapkan malam nyo karena nyo na padu-padu pertanyaan yang timur. Berkaitan dengan wasiat nyo betul tasyabuh. Menyangkut dengan wasiat surat Al-Baqarah 180 yang lain wasiat tak bahas. Yang nak hubungan dengan warisan. Yang gekan wasiat al-wajibah. Jadi nyawa lain tak epat dasar hukum segala macamnya depan wasiatnya. Nyo wasiatnya ke yang gekan dalam ayat mimba di wasiatin yusi biha audait. Baru je dah bagi harta warisan. Yang paling kurang getanya ada dua hal yang harus tak fahami berkaitan dengan wasiatnya. Yang pertama, bila kon tawasit kepada jalan kebaikan, lagi banyak terjadi dalam konteks kehidupan masyarakat kita ni. Tawasit ke anak tu, atau tawasit ke mak tu, atau tawasit ke perumah tu, atau tawasit ke lakau tu. Ya. Nyan tak tanya lagi. Wasitnya nyan perumah tu, atau lakau tu, atau anak tu, atau mak tu, atau abang tu, atau adik. Nyan ahli waris bukan. Ahli waris. Nah kadang-kadang saudara tak ahli waris. Menyebab kedudukan anak-anak agam, anak ayah. Menjadi ahli waris dalam hukum fiqah. Wasit kepada ahli waris hukum ji makruh karena sah wasitnya ketergantungan bila setelah meninggal orang yang berwasiat disetujui oleh bandum-bandum ahli waris yang mutlak tasarruf. Bila mereka tidak menyetujui oleh ahli waris yang lain dan mereka mutlak tasarruf, maka demi hukum wasiat itu batal. Ini teman. Bagakan ahli waris mutlak tasarruf, nak dua hal. Yang pertama, begitu si ahli waris di pewaris ini meninggal, kita harus lihat dulu siapa saja ahli waris. Kan anak dengan mak isagai. Kan adik dengan adun saja. Ci pesapat ilaura. Pesapat ubena kaum karabat. Habis itu baru kita teliti mana yang ahli waris, mana yang tidak. Sah wasiat bukan ahli waris saat diwasiat. Ia bukan ahli waris di saat bukan waktu diwasiat, tapi waktu meninggal. Misal di mana? Sidra kakek ke wasit ke cuca ke bak anak agam. Saat ke wasitnya, nak anak ke lah mentau yang agam lain, sabah tu yang mentau dia. Tapi ayah sinyaknya kan meninggal. Bak fikir patah tutuannya ke wasit juga. Minta saat ke wasit sinyaknya atau cuca ke yang agamnya adalah kon ahli waris. Bahkan karena anaknya terhalang, terhijab oleh anak agam. Ya, saat ke wasit. Apakah sah wasiat? Sah wasiat bukan watannya takalan. Pajancit wate meninggal kakek je. Sabab mana munte orangnya tawatir tengok meninggal aja. Kadang jadi 10 tahun, kadang jadi 5 tahun. Ya. Kebetulan 5 bulan kemudian meninggal anak ke yangnya. Yang agam sabah tu penuh. Hingga hanale anak agam. Ayah haji kan meninggal, yangnya pergi meninggal. Nyan wasit bunuh batu. Menyahana setuju yang lain mandum kepada cucu bunuh. Karena saat meninggal, dia sudah menjadi ahli waris. Karena cucu anak agam, saat anak agam, cucu anak agam adalah ahli waris. Yan ban. Menanci sebalik ji. Tawasit kepada anak cucu agam, penakun ke abang tu.
Wate tawatian uri nang katanya hana numi. Hana numi. Wate tawatian. Abang katanya ahli waris sebagai wali atau rencana Sabah. Ahlinya atau bikin baik joy perumah di Mandu. Yo gadun tu. Atau menui ji ho yang god atanya. Menyogot tak dengan perumah ke baca dapat joy dadun. Menyogot tak ngadun ke baca dapat joy perumah. Atanya jangan mandu-mandu di penyakit tu. Penyakit tanya. Iri ku dah lain. Menyogot tak dengan perumah god tak cekau, god tak layani, god tak pujuro tu. Iban cara gadun tu baik nak tapu pi babe joy perumah. Menyohana memang nak pangan perumah je ada je baik jauh dadun bandung bah menai ke dia. Ada mujud kita tak lek menyongabek dia mengalih waris je hukum je uruf harus. Kerana untuk menghijab hirman daripada perumah. Nah, jadi kemudian 5 bulan kemudian kah hamil perumah tu. Omban hamil perumah tu. Olehnya kah pernah kira kah melahirkan. Ataupun kalau melahir kah 7 bulan. Meninggal ayah. Kali ke wasiat kadun. Nyan kegatnya hanan tetah lewat cik ui le. Ya, cik ui le. Gatnya ahli waris bukan. Dengan lahir anaknya. Lahir anaknya anak agam. Yang gatnya sah wasi. Karena saat meninggal gatnya kon ahli waris. Walaupun watai ke wasit gatnya ahli ada dasarnya ke pegang hukum jihjud wasit tapi sah jih oleh meninggal tapi hukum jih makruh. Ya, apa? Tawasit ke ahli waris adun. Tapi watai meninggal ganyankan ahli waris wasiat penuh sah. Tak perlu minta persetujuan daripada ahli waris yang lain. Karena ganyankan ahli waris. Yang habis harta, yang ambil semua harta adalah anaknya yang laki-laki yang baru lahir tadi malam. Nah, jadi yang menang ganyan sah. Karena bukan ahli waris. Sudah. Yang selanjutnya, ini menyangkut dengan masalah menyangkut dengan ahli waris atau bukan ahli waris, bagaimana persetujuan atau tidak. Yang kedua, dia mutlak tasarruf. Siapa ahli waris itu? Yang pertama, si yang berwasiat dia mutlak tasarruf. Udang teh kontakin anak itu pun rogeli. Nah, yang baru sah. Kemudian yang kedua, tidak boleh lebih sepertiga. Kapan dihitung sepertiga? Hartanya berkurang tapi. Dihitung sepertiga saat meninggal. Kalau demikian, hitung harta saat meninggal terhadap mana milik si pewaris, mana milik orang hidup, itu mutlak diperlukan. Hanjut bah menang ni kedai. Kamu jut aja mana. Hana datang padup nilai seperleh harta wasiatnya menyohana tanging ilat dah harta udah meninggal. Ada kaul katanya tak anggap nah harta gonong gini atau harta seharkat. Maka kalau demikian harus potong dulu. Yang pertama, potong hutang semuanya. Menyona gonong gini, kau hutang gonong gini. Pegat rumah sama-sama, mantong hutang rumah, bayar rumah sama-sama ile. Baru untuk menu bak pegat rumah sama-sama, gonong gini atewa ke talur rumah mati, yang hutang ke rumah mati mendung. Yang udek kau tenang jauh ju. Lanjut kaya. Tapi tetap sama-sama juga. Kalau tak hitung hutang mandum-mandum kalau tak bayar, dah harta orang yang meninggal. Berapa nilainya? Kalau enggak bisa kita bawa. Tak boleh. Itu yang ada ini nilainya berapa semuanya? Karena harta kadang-kadang yang di Beluk Semawe nilainya beda. Walaupun jenisnya sama tanah. Tanah ada di Beluk Semawe, ada di Simpang Keramat, ada di Cut, ada di Pidijaya. Itu nilainya beda-beda. Karena nilai itu yang harus dilihat. Jadi bukan dilihat besar kecil tanah. Ya.
Ni now. Ya, awal kecucur daripada adong adun. Ha. Jadi menyana anak kan meninggal mandung. Anaknya nana ke mandung. Cuca ke dia urut tuhannya ada nyari kakek je. Nah adik ke yang meninggalnya. Abang adik kak ke. Nyan sawile. Nyan yang lebih utama adalah anak anak. Artinya cuca yang gekut daripada mereka mantong status aulad. Kalau kita bagi dalam hukum berkaitan dengan kelompok orang mendapat asabah, kan apa menu hanya tapi istilahkan harus mesti wali. Tapi asabah, yang ke asabah, setiap orang laki-laki yang bisa mengambil seluruh harta dan ia tidak mendapatkan bagian tertentu, bila tidak ada yang mendapat bagian tertentu atau mengambil sisa setelah diambil oleh orang-orang yang telah diberikan kadar dan waktu atau juga kadar tertentu. Siapa mereka? Dipahami dari hadis Nabi. Al-hiqul fara'idha li ahliha. Fama baqiya fali aula rajulin zakarin. Hadis Muslim. Berikan segala hak mereka yang telah Allah fardukan. Yang kagak perlukan di Allah dalam ayat. Hubungkan, serahkan kepada mereka segala yang telah Allah fardukan bagi orang yang telah Allah tetapkan. Setelah diambil mereka enggak habis, masih ada sisa. Wawali aula rajulin zakarin. Itu bagi laki-laki lebih utama. Siapa kelompok laki-laki yang pertama? Yang paling utama, beda dengan susunan laki-laki yang paling utama jadi wali. Punya yang jadi wali, uragam yang paling utama, ya. Olehnya kakek, olehnya abang kandung, olehnya abang taboyah, olehnya anak abang kandung, olehnya anak abang taboyah, olehnya terus baru apa ada kandung, olehnya apa taboyah. Nyan bak wali ni, wali nikah. Punya dalam peraih kamu nak uyuk bila? Kon kepada asal nilai. Siapa laki-laki yang lebih utama? Yang pertama anak agam. Tidak atau dua draw atau le. Hanali anak agam. Anak agam, anak agam. Itu nuyuk. Wa'in safala. Gadis anak agam. Hananya cucu daripada anak agam, anak agam. Nyan laki-laki yang lebih utama. Hana nyan mandum baru kepada ayah. Hana ayah kakek secara vertikal. Yang mentong udip saat meninggal baru mati. Baru yang kelih baru yang kelompok bunuh. Abang yang taboyah tabomak. Gak ada itu pindah kepada abang yang saboyah. Hananya pindah kepada anak abang saboyah sabomak. Yang agak-agak. Yang menyangkut dengan asabah binafsih. Nanti ada asabah bighairi dan ma'aghairi. Belum sempat dah ulang balik. Walaupun kali ada perkara tanya, dia nak kau ikutkah? Maka trip boleh dah ulang-ulang lo. Hana tingkatnya anak abang atau abang taboyah tabomak. Hananya ba apa taboyah tabomak. Saudara ayah. Si main. Yang cara tertib. Yang mulai oleh kakek. Kepada saudara kandung, anak saudara kandung, apa sebapak dan anak-anaknya, serta saudara nenek, saudara kakek, saudara nek tu ke atas, itu berlaku sama dengan tertib pada wali nikah. Nah, hinan baru saban. Bak pun nak saban bunuh. Kerana dia uyuk ilih. Jadi kasus yang kita oleh Abi bunuh, nyan adalah tetap nyo terhalang. Anak miatnyo agam dan inak menyokna cucu agam ba anak agam walaupun anak kamu meninggal mandum. Pada saat meninggal kakek ji, ayah kabeh meninggal. Mereka lah sebagai kedudukan pada martabat seperti anak kandung. Ya, ya silakan. Ya.
Ya. Anu. Oh, kerana mentong adun ya. Ya. Nyat patah cik. Menyambah wasit je. Mana? Nyo nak ledau dia. Yang mangat bapa pun daru. Bapa mumpat. Nyo maksudnya sidra ayah, sidra kakak, igatnya na cuca ke daripada anak yang kamu meninggal. Olehnya na anak ke. Olehnya yang meninggal anaknya. Bunuh kan wasit ke cuca ke. Tak baik jika patah tutur gara-gara mantang anak dengan agamanya. Leh ke wasiatnya, kalau meninggalkannya, awal meninggal anak ke. Yang agam. Jeh bunuh na patah tutur. Anak. Jeh ke yang dia ahli waris. Menang wasiat bunuh sah. Hana sadeh sah karena uronnya bunuhkan ahli waris watai wasiat. Tapi watai meninggal kakek, kan meninggal adun bunuh. Kan meninggal anak ke yang agam, kan meninggal apa di CJ bunuh. Ada yang saudara ayah. Tapi yang meninggal uronyo adalah abuah atau apa. Maka ini anak abuah ngaji yang taban-taban dong bak sebagai pak pada martabat kedua sebagai aulad. Maka saatnya ji menjadi ahli waris. Bunuh anak kena pada tuduh. Jinu ji ahli waris. Menjadi ahli waris berkaitan dengan hukum wasit. Baginya harus kesahihan wasiat tadi ditentukan oleh keridaan seluruh ahli waris yang lain kita kumpul. Contoh yang nanya ke ahli waris yang nak hubungan dengan harta dan mereka semua mutlak tasarruf, maka setuju mereka itu baru boleh diberikan. Maka ada dasarnya hana gepu baca hukum wasit terhadap ahli waris. Jadi wasit ke ahli waris je. Sebab mana dentai je wasit wasitnya betul ahli waris atau anak. Tapi untuk sah menentukan kapan saat meninggalnya orang yang berwasiat. Kalau dia status ahli waris, bila disetujui oleh ahli waris yang lain semuanya, maka wasiat tadi itu tetap berlaku dan sah dan harus dilakukan. Nyu dalam habis masalah wasiat, insya-Allah anak leh kan? Anak terkedi nak wasiat tak? Sebab cucu itu yang dia bunuh maju mendung. Terkedi nak wasiat kedeh yang tak wasiat kedeh. Kenapa kan? Karena di kon ahli waris. Ahli waris kedeh itu bak cucu-cucu. Ya. Baik dan fikir dan nilai pada malam yang berbahagianya lebih baik untuk oleh kemaah karena waktu Isya kita mau kali 25 mudah-mudahan. Tapi kita mau dan kita mau waktu tinggal perasaan lu kan kita mau mah nai mutu taganya nai bicara kan ya no ile lebih kurang untuk oleh kemaah insyaallah di lain kesempatan kita lanjutkan berkaitan dengan wasiat. Kalau ada keraguan-raguan berkaitan dengan ini, mari sama-sama kita diskusikan di malam-malam yang akan datang berkaitan dengan wasiat ini. Lebih kurang untuk al-kemaah. Dan Allah wa iyyakum ajma'in. Wallahu a'lamu bis-shawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.